Isikolo samabanga phakamileyo iZwelitsha siqala ku-grade 8 ukuya ku-grade 12. Uninzi lwabantwana abakhulelweyo abakafiki ku-grade 12, nto leyo abathi bazibandakanya nesondo bengenalwazi lweziphumo. Umntana ofana 16 years, una-5 years this year. Into endibangela uba ndingayi kokucwangcisana uba ndandingazi uba xa ngabe ulala nomfana ukuthi yena uyakhulelwa. Iklinikhi ndandingakazi ukuba ukhona okanye izitofu ezikanje zokupreventa uba uzungamithi xa ulele nomfana. Apha esikolweni ayiqondi uba khona abangamithisa abantu. Le nto isuka ngaphandle from outside to school, because enye izinto ziyenzeka uba aba bantu basebephumile esikolweni bebesenza grade level last year, bakhona abantu abajona abasesikolweni, and then xa bexesha abafika lo nyaka bagxamisa bafike bahlale nala makhwenkwe okanye amajita. Umphathiso wezempilo ephondweni uNtandokazi Chapha ugxile kanye kwiimfundiso ezidibanisa abafundi ababhinqileyo nabangamadodana. Noma kwenzeka ntoni na funeke babazi bane-responsibility to protect the girls. Bona as boys, they have that responsibility. Okwesibini, xa sebedecide ba sexual active, they must condomize. It's very important. At the same time, we said they must be faithful to as boys, as girls. Abazali bayayingqina eyokuba nabo banoxanduva lokubaxhobisa ngolwazi ngezesondo abantwana babo. Ayixhomekekanga kootitshala nako-health kuphela nabo. Ixhomekekile nakuthi singabazali. Kuyafuneka uba basiqhela abantwana bakwazi ukufikelela kuthi bangasoyiki, bakwazi ukuthetha bekhululekile. Sizokwazi ukubaxwayisa uba buyingozi kangakanani ukuzibandakanya ngesondo besebancinci. Nabahlali baseGqwaleni nelali ezingqongileyo bafumene ithuba lokuvavanya impilo yabo kwiinkalo ngeenkalo. Nabafundi bagoduke begodle iidyasi zikamkhwenyana nezishubelisi kumantombazana, ii-sanitary towels xa zikhunyushwa, njengephulo lokubeka umnwe kukhuseleko lokumithisana beselula. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGqwaleni, kwintabankulu, eMpuma Koloni.